Pamiarsa, isolasi mandiri utawi isoman sane kalaksanayang olih pasien positif COVID-19 katureksain kakantenang durung becik. Sangkaning isoman katureksain dangan nglalahin kulawarga sane lianan. Dadosnyane sampun kacumpuin yening kantun wenten krama sane isoman mangda digelis kagingsir ka genah isolasi terpusat. Kapolsek Negara AKP Gusti Made Sudarma Putra maosang, pinaka panglantur saking rapat koordinasi sadurungnyane, Satgas COVID-19 Kecamatan, Camat Negara, Danramil miwah Kapolsek Negara pacang nguduhang krama sane isoman mangda kayun kagingsir ka genah isoter sajeroning nambakin panglalah COVID-19 sane sayan ngagengang. Sadurungnyane ring pamargin rapat koordinasi Sudarma Putra nyarengang tracer UPTD Puskesmas 1 miwah 2 Negara, nyumpuin tur nyikiang pikayunan yening COVID-19 kantos mangkin durung kakeniang tambannyane antuk nepasin virus inucap. Kaaptiang pelacakan sida kalaksanayang antuk sinarengan turmaning maprakanti becik. Asapunika taler Kasubag TU UPTD Puskesmas 2 Negara, Ni Nyoman Sukerti mapangapti pelacakan ring lapangan sida kantun mamargi, mangda krama sida nguikanin kahanan ri tepengan mangkin. Denpos nguningayang.